Hey, what up? Lucu nih. Hey, yo, coba gua handbrake biar drift macam Tokyo. Ada call dari Jakarta, aku gas macam Tayo. Handal di kemudi, duduk kuda cukup nyaman. Tapi kau malah berdiri, aku hantam dari depan. Emang paling pinter, buat orang pada suka. Rendah kualitas di jinjing, aku cerdas buat lu kali-kali ku otak. Coba keluar dari kotak, ini umpatan luas, bukan sekedar sebuah petak. Salam